Mae'r bwrdd yn bwyta bwled a chwilio ffrindio gwaith. A'n cael dos mae teulu trwy o bigau draeth. Helo, Mared. Helo, pawb yn iawn? Ti'n iawn, Eiron? Dwi'n iawn, diolch yn fawr. Sut wyt ti? Rili edrych ymlaen am ddiwrnod arall. Cyngerdd arall. Bore da, blant ysgol Tudweiliog. Max, arbennig iawn, mae gen ti lais fel angel. Dwi'n siŵr. A mae'r plant i gyd yn yr ysgol wrth eu boddau. Ar fans. Ti'n iawn, Lisa? Ynddi, diolch. Wyt ti'n fan o John a Galyn? Ynddi. Clwyd. Ysgol Bryn Clwyd, da chi'n dal i chwyrnu yn eich gwlad? Diolch am gyddoriau, amal da a chanmoliaeth, hiliau da i dansio, byrdd sydd yn dan. O, Mared, y methu gwahanu. Emily o ysgol Talhiarn a Steffan o ysgol Tudweiliog. Good morning, Caer Sws. Da chi'n iawn? Bore da, ysgol Talhiarn, da chi'n gallu clywed fi? Dim ti di Sion Corn, ie? Na. Dim ti di Sion Blewyn Coch, ie? Na. Sion y chef? Na. Gyda ni, un, dau, tri, pedwar, pump, chwech, saith. Ti ydi enillydd cader E-steddfod 2024 ar y Dydd Iau. Lily, congratulations, llongyfarchiadau ti. Sut ti'n teimlo? Gwych iawn, rowch laff mawr i Lily ac i Lisa. Ysgol Tudweiliog! A mae'na ddathlu mawr.